Yes, una undi ni Bruce Melody. Ubu tayari butumvugana akimara gushyira album ye nshyashya bise Colorful Generation. Ubu tuvugana rwose indirimbo ze ku rubuga rwa YouTube zimaze kurebwa n'abarenga miliyoni 100. Bruce Melody ukomeje kubigitangaza hirya no hino ku isi. Ubu tuvugana indirimbo ye Rosa niyo iri ku rubuga rwa Apple, niyo iri ku mwanya wa mbere. Ubona undi ni Bruce Taiwacu Melody. Kuri Spotify Bruce Melody amaze byibuze kuzamukaho 5% muri kino cyumweru byawe yarasanzwe afite, amaze kwiyongeraho abantu 3,000 ndetse n'abantu 200 bamaze kumukurikira ku rubuga rwa Spotify. Bisobanuye ko afite abantu 70,000 kuri Spotify. Dukomeje kandi kuri Spotify monthly listeners, Bruce Melody amaze kuzamukaho 9 byibuze muri kino cyumweru, amaze gushyira album ye hanze. Bisobanuye ko amaze kugira 231. Ku rubuga rwa TikTok afite 1,000,300. Bisobanuye ko amaze kuzamuka mu kino cyumweru 18% yabonye amafollower 200. Kuri YouTube mu bigaragara amaze kuzamukaho 3% mu kino cyumweru akimara gushyira album ye Colorful Generation hanze. Bahise bazamukaho 3% byawe yarasanganywe bareba ibikorwa bye bya buri munsi. Bisobanuye ko ari miliyoni 100 zirenga. Bruce Melody komeje kwandika izina nyuma yo gushyira album ye Colorful Generation hanze. Yes, una undi ni Taiwacu Bruce Melody. Ubwo twavuze kuri Audiomack, ubwo twavuze kuri Boomplay, twavuze n'andi hirya hino na hino. Bruce Melody acuruza umuziki we tayari, kandi ubwo twagiye umibare y'amafaranga agenda yinjiza kuri buri hamwe. Ese ushobora kwibaza uti Bruce igitangaza azagarukira hehe? Bruce no kwitega cyane East Africa arayifite mu biganza bye. Bruce Melody yajaje ndetse na cyane mu gihe kingana n'imyaka 10 amaze ku rubuga rwa YouTube. Ku giti cye ibihangano by'umuhanzi Bruce Melody bimaze kurebwa inshuro zirenga miliyoni 100. Yes, Bruce Melody arimo aragenda azamuka isegonda ku rindi. Wowe urinde wo kutemera ko amaze kuba number 1 here in Rwanda, number 2 muri East Africa. Yes, akarimbo kari background bakita Zanzibar. Zanzibar. Yeah, Zanzibar, I wanna take you to Zanzibar. Yeah. I've been to Zanzibar. Yeah, Zanzibar. Take to Zanzibar. Yeah, Zanzibar. LA. Hey, that's a beautiful song with Harmonize from Tanzania. Yeah, man, it's your boy Turatsinze. Yo, you wanna be a shaiter? You're gonna get mama. Kuchupa, baby. You know me to Zanzibar. Let's talk to a Valentine's time best of you. Nothing that I will do. Nothing I will do. Last tattoo, yeah. You're the BL last tattoo, yeah. I want you. I'll be to Zanzibar. Yeah, Zanzibar. I wanna take to Zanzibar. Yeah, Zanzibar. Yes, it's your boy Turatsinze wawe. Don't forget subscribe on this channel, my man. Let me be back. Reka tugaruke.